¿Ya nacieron tus bebés, gatita? ¿Ya nacieron? ¿Podemos ir a verlos? Sí. ¿Me enseñas? Vamos. Vamos. Ven. Ahí están tus tres gatitos. Nugget, Apolo y Serafina. Así es, por fin nacieron los gatitos. Fueron en total 3. Nugget, un gato naranja con blanco y el más grande de todos. Apolo, un tuxedo muy elegante. Y por último, Serafina, una gatita como Charlotte. Todos están muy bien y son cuidados por su mami, así que síguenos para ver su crecimiento.